Di Waaqayyo callaati halaafinnetunni ho'le qarraminohuna ninketi kaabine mittonso lame mancho agurrannohu gede shorranti diigantino. Fiidhe diigantino. Hakkii diigantu gedensaanni mitto mare looso e'neemmokki gede CPAra dambete gixximma assiteeti ammaraare utiyo. Di dabdaabbe tsaaffe ikkikki afuunni kultiyo. Marte atto dino. Wona meessi qineessi'noeri dino konne poletika shorrinanni makaru giddooti sayinsoommohuna backgroundenke la'niro ikonomikaali lophinoommo manna dikkinoommo. Oosonkeno galtenkeno mannu afeyo coyeti kuni inteemmore nafu hoongeemmo geeshsha. Miknaatum korkaatuno maati iwiiwensa dagge xinqidhawana yite ka'eentinni shorrite xawooti huntiyonkehu. Hunte ayeewano e'akki gede gilleesse dirrisidhukki yite wortiyo. Hatte yannara kayinni ani noo ammaraace SDP hatte yannara diigamiyokki daafi qarru SDP aana annaxaaxxartiyohano ikkiro SDP uno hunate hakkoye awaajje asaddaqate no. Hakka waro katamu bayicho konne insa hasidhata katamu silxaane insa quxixxire insa mikniyaatum insa lawa lawa insara lawanno 12 15 poletiku dirijitoota hakkuriuu worte insa baatto investimentete su'minni wona balaxxe qixxaabbino daafinni biddi assidhe hakkoye hasidhiyo widoonni qolte ka'entinni riisoorse hasidhu gede aggalaabaxate injaawonsa gedeeti xa tenne diizayne loossihu. Hatteera insara injaawo mannaati silxaanete aana mara hasiissanno. Gashshoote amada hasiissanno. Afuu kulte woraqatu tsaaffiha shaartawo doogo. Kawaanni kayinni woraqatu aana wolete noeti afuu silkete dawwolte hakko itina baalabte ebeleoo daggeyona baatto uye kawaa mussinnaho yineenna higge fushshinoe kawaa wole fultiyo silkete kultaa woyte hakku kayinni woraqatu ikki ikki shoomeyosihu bito ikkiyota soomeyo shoomeyosihu mayikelaawi mangiste ikkitiyota seekke afeyo daafi Sidaamu ise iso daggafeno daggafa hoogeno abbara dandaokkita mitte impaakte nookkita seekkite affino daafi kuni silxaanete dayihu di ate di woroono di hizbenna di hizbete xiqime laona shoomisihura taammaanye ikkawo. Togoo manna qineessite worte ka'eentinni seekkite diizayine assidhino doogonni ga'a insa te risoorse tenne hiitto assite harancho yanna angara eessi'rate dandiitawota seekkite affino daafi tenne qemere fushshite Ninke silxaanetenni shorrite mininkera shorritaatano geeraartaatano wolqa angansa nootano insawa marre aweeti yaa hoongirono dawaro nookkita insa huuccira hoongiro marre e'nara dandiinayikkita gilleese dirrisi'ne ka'neentinni akki tuffine aagintaambe ka'neentinni hee'ra dandiinayikkita seekkite affino wona yeemmo gimgami qemerenni. Hakku teeste assinannihu. Konnira kayinni hakka woyte ani mamiraati mare eoommo SDC ti mare microfinance hatte yannara microfinance xaalla kalaqantiyona program coordinator ikke kaentinni hakkiicho mare eoommo. Hakko mare ee kaenti hakkiicho hee're Maganu kaa'leenna yawo timirtete ani qaxxita samaaniya hulettira timirte raa fataname hee're beeraawe fatana adhe hee're samaaniya soostira Ihadegi dayita qaxxita joyineeti assoommona Hatteera tawodaaddare mamiraati haroommo? Ayerlaandeeti haroommohu. Ayirishete hare development studies diploma post diplomaati loosoommohu. Advanced diploma hakkiicho hare hakkiicho tamaarummo. Hakkii xaa wona higitto yaattohura hakkii dayemmo woyte agareeoehu xaani ingidi insa affinokki doogonni hatte yannara kaa'lo assitinoe duucha doogonni Ayirishete edde umisi alba nooe contribution affino daafi digaafe assitino halaale coyi'rate ikkiro bejetete widoonni bejete hakkaa higeeti afi'roommohu. Hakkuyira kayinni timirte tamaare woleteemmero hakko gatammora dandeemmo ani. Hatti yanna ani gatate dandeemmote halaale coyi'rate ikkiro. Ha ingidi Ayirlaande maroommona Lendene marate qarrisawo dino xa'mitino hakkiicho. Xiggenyinete xa'mire kaente qarru giddo sayisoommo daafinni kowiicho gateemmo gede duuchu manni xa'mino. Gini ani anera rayi dinoe lowo geeshsha. Di kowiicho di faffeennae hakko hee'rummoro Lendenete hee'rummoro ane biyaansi wolootu heedhu heeshsho hee'rate dandeemmota afoommo. Kayinni ikkirono oosichu nooe danqu daaimu no. Na beetto anga no kuri baalu dinjiyo hatte yannara dawommo wirrie. Dayemmo woyte kayinni agareewoehu maati? Ate dirijjitete giddo shorrinoommokki daafi atera temokkiro maano teliko uneemmoheti yite xa'mitino. Hakkura Saamueeli wortiyo, Saamueeli Sheebbiya isi politbiirote Asfira mikittilete. Ane bayicho amadinohu Asfaati, Asfi Diingamiyo. Isi Asfi Diingamihu taarikete halaale coyi'rate ikkiro wuha maidinna enerjete killilete biirote halaafe ikke hee'renni Sidaami zoone waanna astedaadaare ikke gashshawo gede hatto assiteeti worteo halaale coyi'rate ikkiro higge loossawokkita hakko anfayi. Xa tenne sanade marre nafu marammarriro asi sase bayichooti. An Wuha Maidina Enerjete biirote halaafeeti. Asseraarete gobbaanni Sidaami zoonera gashshaannaho qara gashshaannaati. Sayikkihu Hawaasi katama isooti raane assawo. Garramaa coyeeti. Hakko abbite ka'ente asfa wortu. Asfinna ani yaw xeenamma mancho ikkino daafinna ane ledo keeraancho gini xaadooshshe afi'rino daafi Saamueeli woshshe kaente ane ate Shabbadiini woradira qara gashshaanna assine ka'neentinni Shabbadiini woradi Itophiyu giddo noo woradda giddo xibbenna lame qawaleeti katamute ledona honsayina sette gaxarete katammaati gaxarete qawaleeti sasete lawaena sase katamaho mitteenni xibbenna lamete. Konni woradi kayi Itophiyu deerrinni reette assinanni woyte mannu batinyino qodu rayi godowu hala'linyino Itophiyu giddo Shabbadiini worada ikkawo mittuno dino. Xa badamikkinni albaani yaate. Hakkuyira kayi Shabbadiini worada gashshatto gede atera mishiine hunammoheraati yee Saamueeli woshshiyoe deemmo yoommo. Mayira ganame godda'ame fuloommo daafi xa layinkita ani deemmo. Hayi beettu togo yiino ane Waaqayyo xa lemiina mitte maikelawi komiteeti wossantehu. Kuni xa wossani mannino mitu silxaanete aana no, mitu silxaanete aana gobbaa no, Asfi umisi kuneeti ambaasaadere ikke direyino lubbote nooho. Kapho coyi'roommoti mitte pointe dino. Hakkuyira woshshe kaentinni togo yaannoe woyite ani deemmo yoo. Ani xa SDC microfinance anera injiitinoe. Mayira qaxxayetenni wolewa hareemmo timirtete hara dandeemmotano afe noommo. Umo'ya upgrade assammora lossammora hasi'roommo. Hakkuyira eammora hasi'reemmo fillagooteno dinoe. Mayira xiqime dihasi'reemmoa, silxaane hasi'reemmo coyino dinoe. Silxaane amadoommotera xiqime hasi'roommokkiro balaxeete ani moore duree'ma dandeemmo. Balaxeete ani lowoha ikkate dandeemmo. Gin hattoo ammelekaakkete nooekki daafi deeemmo yoommo ani. Hakkoyira deeemmo yeenna ayi ati xa hakkiicho SDC giddono hee'ra dandaattohu wolassaora qarra abbattoraati. Hakkiichono hee'ra dandaattohu ninke Ihadegi fajjeero calla Waaqayyo kuleemmo yanna ooso afi'rootto danqa daaima afi'rootto. Qolennino wole amarte ka'entinni sivil serviisete pirogiraame garinni wole amarte eattokki gedeno hatte mawaaqireno gashshaahu Ihadegiiti. Wolewa gillete loosate nafukko mishine Ihadegi unoyita adha hasiissuwae loosse saotto konni siraati giddona. Wole ammaraaje dune waaqa ani yoommote seekkite macciishshittoro danchaho yainoe. Maa yana yee malame qoleemmo yana yoommoti mine daye beettote ledo hasaaweemmo woyte beetto yawo sayinsoommo qarra affino daafi ande Waaqayyo xa xaano yanna yannantenni qarra kalaqqootinke. Ooso mageeshshi geya qarrammoommoraati afootto. Marte ka'entinni ati loosittora ani taqaawomo dinoe taata kayissu. Hatti isettino anera wodana'ya ettue qarrantinota afoommo daafi. Layinkihu dammo Asfa xa'meemmote Asfi umisi ato Waaqayyo tenne taqaawomo kayisootina marte ka'enti ati unoe teliko qarru isi fayyo fayyimma coyi'rawo manchootina atera qarru hakkeeshshi geeshsha iillawo heri dinona ninke halaafinnete adhineemmona marte kaenti loosittoro danchaho atera mine dancha simmeete afi'rinona yaannota tenne woraa woyte maahoyyena yee kaentinni qaxxita haroommo worada sayikki aganira Killilete deerri axxeqaalaye mitte insa hisaawe fushshidhinoti noona woraddate onte onte koore ammeraari yine fushshinanni. Zooneteno hattootina, killilete hattootina onte onte lame dirijjitete sase gashshootunni. Konni garinni koore ammeraare yinanni garinni hattee koore ammeraare woshshine gamaggammayitera ane dayimmokki gede assitinoe. Mayiraati? Waaqayyo taqaawaametena Killileno diigayi keeshshiho, Ihadegino diigayi keeshshiho, afiraashe ikkino daafi kuni kuni xaa kuni halaaleho yaanni noommo pointe tenneeti anera Biraanu Hankarihunna Hagoosi Awaateho dagge ate mikittile ikkatto loosatto gede anera tenne bito yiito dikultue Maammuye hulate woradira nooha mikittile ikke loosawo gede Maano waanna ikke qara gashshaanna ikke loosawo gede hakko shabbadiino ani qaxxaleemmo gede tenne propozaale dagge kultinoe. Kultuhu gedensaanni dilooseemmo yee darganko hakko insa la'anna sibsawu giddo kaabine shabbadiiniti xa reeteyokkiti mittu manchilla reyinona fiidhee no lubbote babbaxxeyo basira beete giddo e'uronona hakkoyera dabdaabbe maamalkecha hakko xawo insa sibsawu aana tsaafe xa teyo jammare dilooseemmo ani yee rizayine assoommo hakkiicho. Rizayine asse kaentinni daye qaxxita asfi asfa xa'moommo asfira woommo. Asfi gash zoonete no daafi yeenna isi qaxxita kuliyoe. Assammora dandeemmori dino. Bitooti taqaawaminohu Dewubete ammeraare baala noowa Waaqayyo togooho yee xabbaabete yee afiraashete yee taqaawamino daafinni ate layinkiha ikkite kaenti loosatto gede hakko corammeeti assinoommo Dewubete deerri. Ingidihi Sidaami giddo umisi dandiitino maikilaawe komite noona Dewubete noo ammeraare Sidaami giddo eeti wossantaano diise callaatina bitooti wossanaano. Mittore assammora dandeemmori dino yiinoe. Maa yaani dilooseemmo xa mooraale'yarano busha coyeeti kuni horonta dilooseemmo ani. Yee kaentinni maamalkicha tsaafoommo hakko eemmo wodiyaw no የተቀበለው darganko mittore malse diqole halaale coyi'reemmo. Hakkiinni xa tsaafi qaxxita microfinance eemmona dabdaabe tsaafi etiyoommo. Xa ani tsaafe dafeemmona awaate marte coyishiishino. Awaate xa nooha lubbote nooha usuru mini fuliro no xa lubbote noo isi. Awaate mare awaate ani xa lowo geya waaga kaffaloommo xa kayinni loosammora xa'mitine eta wirre eoommo. Xa qaxxita SDP hareemmona tsaafi dabdaabe tsaafisiisi asfira kuli yeenna darganko kuli. Hakkuyi gedensaanni tinsawa maroommona hakkuyi gedensaanni daye microfinanceeti awaate kuleenna daye eoommohu. Eummo gedensaanni dargankonni gexa Maganu yawo cubbu nooikki daafinni Maganu halaalu Maganootina aye woteno Maganu kayinni loosaa daafi mannu nafu huniro hero hunaakki Maganino daafi dargankonni iskoolaare afi're leadership and management lay post graduate diploma Bangladeshete fule haroommohu mitto dironna takkule akkawaawe keeshshoommo. Hakkiichi hakkiicho hee'reennaati xa tini Ihadeg lamewa facame xoornete ka'awo keffitenya xoornete ka'ahu ani Bangladeshete hee'reennaati. Minira dawoloommona bito usuramino awaate shorrate ka'e no yine kullaeo ani Bangladeshete hige marraja harunsina daafi hakko hee'reennaati Ihadeg lamewa baxxe Taaddiso yinanni coyi kalaqaminohu hakkiichooti. Hakkuyi gedensaanni ammeraare lowoti shorrantino. Kayi dawommo ani timirte'ya gude dawommo. Dayemmo woyte e'aya fultawo yoottoeraati xa tenne kayisaa noommona seeda yanna adhoommona yiqirta halaale ikkino daafi mayira kuni xa xa gashshooteho daanno mannira timirte ikkawo daafiiti kayisaa noommona. Hakkuyi gedensaa dawummo gedensaanni xaano ammeraare xa xa gashshootu aana noo ammeraare shifarraoono no. Hatte yannara xa እንግዲህ xa poletiku qulfe bayicho no Shifarri umisino no Mallasaooti noohu Haylemaarami killilete pirezidaante ikkeeti noohu. Tennera kayinni Sidaamu ammeraare fiidhenni hashsha coyi'rante wossante Waaqayyo poletiku raira qola hasiissahonke. Konnira kayi hatte yannara adderejaajete axeqaalay mangistete mawaaqire structure soorritino daafi Sidaami zoone dipartimente aqim gimbaata timirtenna xeenahona hakkoye lamenka taqwaame dipartimente ani amadeemmo gede qolenino dirijitete polis biiro ikkeemmo gede tennera koyisiyoe kawa ka'a kawa ka'a yee kaentinni xa yuummo gedensaanni yawo ani minaalbaati woyyaawaari hee'rawo yitawo coye hee'reenna eoommo. Eummo gedensaanni coye xaano wirre taaga awaajje taaga samaaniya simmintira raaho Arba Mincete wurqe assinummo awaajje hattee hidetera mittore ma kayiseemmo likki ani silxaanete dirra hee'reennanni hakkoye awaajje wirri assite abbitino asfi no gashshootu aana katamu adderejaajete aanano babbaxxeyo raa abbitino coyi insawano lowo geya raa ikkino qolennino kuri SDCU na SDPU sheke assinanni hee'noyi annaawwonxayi hee'noyi bexaam lowo maibeleeti ka'e noohu. Konnira tenne maibele giddo daa hee're bargiti giddora eemmo woyte xaano katama waajje hakko wirre dayino. SDCU na SDPU coyi xa wolassao aana wolassao coyino xa tini taqwaame diigama hasiissawo yitawo aqwaame biddi assiteeti abbitino. Katamu gashshoote umosino katamu awoqaaqere awaajjeno haaru gari abbitino. Kuni sasunku taagawu wirre dayino. Hatte yannara kayinni Asfa hee'reenna ayeti noohu? Girmi Culuqihu no. Girmi Culuqe zoonete giwa hee'reenna Awaate kaino daafi abbite kainte aye wortiyo? Girma wortiyo. Girmi dancha beettooti, jeeniyune beettooti, halaale coyi'rate ikkiro. Arbegooni woradira gashshaanna ikke loosaana konne beettooti wortiyo. Worte heedheenna xa Girmaono coyishiishinoe, duuchu manni coyishiishiehu gedensaanni giddo eummo, eummohu gedensaanni aqimi gimbaatahooti shoomamoommohu. Tini shoomame hee'reenna kuri baalu daanno woyte xa nawuxe kalaqantawo. SDP coyino giira ikkawo. Maykrofaynanse higgete uurritewo awaaju uurritewota Teklewolde dabdaabbetenni shaarawo gede tsaafawo gede tsaafe maykrofaynanse diigawo gede SDCno diigamawo gede Joofinirano giira ka'awo faranjichaho kawaanni awaaju wolu dayino ninkerano giira ka'awo kawaanni katamu awaaji addi baxxeewo garinni katammate awwoqaaqere yineenna loonsoyi qemere investimentete su'minni baatto tenne taqaraammatate hakkawaro Sidaamu ray kune SDC uulla hala'lado noona kuriuu adhate xa Arkewe axxeqaalay industiriyaal paarki yineenna xa no bayichi SDC raatina konne anga fushshite adhitara giiraati qassinohu. Kuni tini giira maibeletenna giddooti eoommo agure fulateno qaxxalateno lowo qarra ikkino. Konnira kayinni taaga hayyo maricho kalaqqino Ambaye Akililuha tenne liizete konne awaajje liizeha ati orienteeshiine uyi yite Sidaami zoone kaabine woshshitino. Konne ka'aanni kuri SDC mawaaqire diigama hasiissanno yitawo zamachi addihu no. Konnira abbe kaentinni Ambaye yawo maabiraariya katama limaatete biirora halaafe ikke no daafi konne aanno wote isi ledo hasaamboommo, gillete personaali hasaamboommo. Hasaammeena kuliyo, kulihu gedensaani kuloommosi, hasaamboommo. Hakkuyi gedensaani isino aguriyo. Tini poolisete guddaeti, tini higge mangistete guddae ikkino daafira ani anga deesseemmo yee agure fulino. Tennera kayinni guddae asfatsaame ikkitino. Killilete asfatsaamenna Sidaami zoone calla tira dandiitanno ikkinnina teknikaali ani konni coyira deeemmo yee agure fulino. Ambaye kuneeti xa Siwidineteeti noohu misikkirete. Coyi kuni ninkera dayino, dayenna ninke xa konne adha gimbeemmo. Macarashaho mamiraati uyinannihu? Sidaami zoone kaabinenna Maikelawe komite wussaane uyito yinoyi. Kuni ammasamaa hee'reenna ammasamaa hee'reenna ammasamaa hee'reenna mayi kalaqamanno? Tenne giddo ninkera xa mircu dawo. Mircu daanno. Mircu daanno woyte isi 94 iti lawaena. Mircu daanno woyte mircu qisiqasira xaani looso agurate no lamente hassaawe giddo hee'reenna worada sonkae worada sonkeenna worada hareemmo woyte hada ane shaate shiishishate pilaan tederguwal. Mikniyaatum Girminna ani mitte sistemeeti. Mitte aqwaameeti noonkehu Girmira. Mikniyaatum hakkiicho kaabinete giddo qulfe ani aqim gimbaata noommo, Girmi zoonete gashshaannaati. Wolootu giddo noori xa kaabinete giddo no badooshshu no, roore maasse kayinni killilete daggino aqwaame daggaffaote. Konnira kayinni hada hisaabe loosantinota ani diafummo. Mirca konnira hare kaeentinni doorameemmo gedeeti sonkoehu. Girmi makina uneenna dareemmo giwoommoha hakkonne xa hige Girmi macciishshano xa konne miidiya macciishshara dandawo gedena lairona Girmino dowwole hasaawisioe. Deedilayine teo macarashu teotina marte kaeentinni mazaggawama hasiissahe. Mari yee kaentinni makina umisiha kobira fushsheeti mine noommoha soyinoehu. Konne soyinoehu gedensaanni fule kaenti haroommo. Hare dayemmo woyte Hager Salaame hulate woradira ilamoommo woradi giddo mircaho mazaggawame gude dayemmo woyte hashshihunni onte saatenna shoyilluu daqiiqa ikkawo lawaaena hatte akkawaawera Girmi Kobiriiti hee'noommohu hakkoeti Kiila Garbicho yinanni baycho ontu manni kilaashe amaddino, kilaashinkoppe amaddino. Hakkoera xiyyiteeti fooxallino ledo no akkawaatona xiyyite aanankeeti racca'inohu. Makiinu wonfite ikkino. Ani badhee noommona gimbaareeti ganeo xiyyitu umikkihu umi baraare xiyyite umihu daye ane gimbaare aanaati fooliishshi'rinohu. Maganu kaa'leenna yawu beettu shufeertichu shiimare kaajjado ikkino daafinni eelillitte makiinu eelillitte noo daafi xiyyitu gantino taargete ea giweyonsa daafinni raadatere noo gede wonfite assitino. Wayi du'namanna makiinu mastawate baala gooffeenna Mannu kayinni reekki ani ganamoommo mundee du'nantanna daye wondira e'nummo. Mule ikkino daafi Alatta Wondo e'nummo. Hakkuyi gedensaanni Yirgaalame hospitaale dangayi woyte gimbaare ganamoommo xiyyitu ingidihi fuleyo hoogeyo danfoe ani uweeti noommohu. Goofimarchoho hospitaalete yawo xa reyino Beqqele Dokter Beqqele yinannihu hakku raa kayise xiyyitu giddora eokki gedeenna kaate fule ha'rino. Kuni asdennaaqe coyeti. Kaate fule ha'ra hiitto ikke fule ha'rinoro ani dafoommona xiyyitu kayi giddora dieino yee hakkoye hiiqqaminoha raa gowinoe. Hakkoye goweenna Maganu gatiseennae hospitaalete fulummo. Fulummo gedensaanni bergixi mitto diraamu mayi kalaqamino? Konne Waaqayyo gansiissiyori Ihadegi gibbawo dirijjite Siaaniitina Siaani giddo loossawo ooso ewelo ewelo yite wole manna sayisseeti uyitinohu. Ingidi hatti ooso bergixi Siaani giddo heedhaa hooga dafoommo. Onte manna sayisse uyitino. Konnira kayinni maasirejja umikki maasirejja ani ikkeemmo gedeeti xa'mitinohu. Ani kayinni goxoommowa hee're hige mawaaqira afoommota ikkitino daafinni polise beettu Alatta Wondanna Yirgaalamete loosawo beettu hakkoye polisicha marmaaricha suutu asse silke dawwole konne marraja tikikkilenya coye togoo bayichooti ganamoommona fushshawo manna hasi'e marraja konne fushshiisha hasittota assite yee kaeentinni isira mishiine oommo ganame hee'reenna halaale afammora hasi'roommo daafi. Hakkoyera hakko beetti yawo makiinu aana ganamummoha hakkoye marraja gudise fushshe kulioe maaxe suutu asse ane kayi masakkari yite kaeentinni federaalete daggeyo federaale aqaawe higge siaani hasiisiyo siaani wottaaddaraati yite maasrejja ikkite shiqqawa gede ati maasrejja ati aa hoogittoro qaalekki ooso tini kuni manni dirijjite tini togo ikkite kaeentinni hasidhu gede ikkitayi keeshshitawona ati qaalekki uyi yitiyoe dagge Tigirootahona. Tigire ikkansa dikkino yaanni noommo halaale ikkino daafi. Hakkuyira hakkiicho noo Bereketi hatte yannara aqaawe higgete wolootuno xa daanya ikke noo maatte umisino daanyaho. Konnira ane qaalekki uyiteenna qaale'ya deemmo yee balaxe giwoommo. Mayira illete dilaoommo ani raa maske usudhite no daafi. Ayetiro bade dafoommo. Aganeyoero dafoommo. Ani Seyaani dirijjite gansiissinoe, wottaaddaru gansiissinoe yaate dande onte mancho ikkasi afoommo ani ille'ya laoommo onte manchooti. Ontunku maske usudhitino. Mittore bada kilaashe amadansa afoommo. Hakkuyira tenne qaale uyiteenna caqacaqqe gibboeta kae mare insano abbinoonni anino eoommo chiloota Xa insa macciishshitanno daafiti tenne kuri ooso xa ane gantuini manni macciishshitanno daafiti tenne kayisa noommo insano misikkire ikkitawo gede maasrejja witinese ikkitawo gede hakkoyera mare kaentinni chiloota mare kaentinni mayyaatto yine xa'minie woyte dafoommo ani yoommo. Maganu ki'ne higgaawe mannaatin higgete doogonni maramartine xiinxallitine ka'ininte fushshanna fushshawo ki'ne la'ao. Hakkii sairo kayi Maganu afoo. Kuni manni ani kuni manni egennoommo mannano dikkino. Degennoommo. Yee moote chilooto oso'liyo. Hakkuyi gedensaa insano ane qaalinni usuru mini fultiyo. Fulte lowo geeshsha dagge ka'enti lowo haylete lowo geeshsha galattiyoe. Na di hattee kayisammora di galattiyoeta kulammoraatina halaale coyi'roommo daafi yaate. Konni garinni xa diraamu loonsaayo giddoo loonsayo Maganu reyummokki gatisiyoe. Hakko gedensaa yawo ani layinkita xa Ihadegi giddo ee loosate rae dinoe. Shongote kayi abaale ikkoommo daafinni shongote giddo guda giddeeta ikkitawo daafi shongote giddooti keeshshoommo. Na wona eatenna fulate hidete tenne hidetera iillinoe qarri konne lawawo. Koye hee'reennaati xa wona coyi mittu gateo maati koye hee'reennaati xa zexena arattira honsayina shoole maarote diri Hakku katamu coyi maricho abbawo? Likki ani ganame xaaraa ikke hee'reenna mayi kao? Xa hukete iibbita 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 ani ganame hure kaoommo bergixi hatte yannara. Hakko hee'reenna mayi kao? Coyi xa anino xa giddo hee'reenna xa coyi kuni hizbe yaamarawo xa. Hizbe tenne mabtensa agarsiisi'rate Salaamaawe salfe assine ka'neentinni andenya digaafenke leellinsheemmo, insara hulettenya taqawumonke leellinsheemmo yitino. Tenne hidetera kayinni Bereketi Simoonihunna su'misi xa isi balaxe shorramiwate gimgamu umo manchu mitu hiwaatete abaaleete xankaarra manchooti insa giddo Mallasira muli manchooti Adawatena. Insa lameeti sonkoyinkehu. Insa xinaate assitaano. Tenne giddo kayinni lowo qarri kalaqamino. Kalaqameenna mannu kayinni salaamaawe salfe assine ka'neentinni higge mangistete garinni taqaawumonkeno digaafenkeno gallantseemmo yite ka'eenti fultawo. Mamalkecha abbitawo tsuufe zoone Sidaamu zoone gashshootiwa Girmiwa. Girmi tenne adhe kaeenti manna shaa fajjara yaanno woyte Haylemaarami dawwole fajjitooti yawo. Mayira kuni manni higge woxxe massaara amadino. Katamu manna gudara qixxaawino mannaati. Noonke marraji garinni angansa shugguxe no, babbaxxino massaari angansa no. Kuni manni Muyalete dayinohuno wonjalanyu baalu ledonsa no. Naaziretete daggewori babbaxxino bayichi daggewori lowori no. Konni mannira fajjo aate didandaatto yitawoni Girma bilookeeti assiisiyo. Konne assiisawo woyte mannaho malse higawo gaale mine shoole ikkawo woyte mannu salamaaye salfe fulate ra'a yaanno. Hakkuyira gamba yite ka'enti makkalakiya wonanni agaazino woshshinoonni faxinote wona mammara une ka'noe gamba yite kaabine killeeti dokimente fultiyota ikkitino daafi Haylemaarami gamba asseenna mittu ninke fajjo gobbaanni salamaaye salfe asse yee dayiro higgaawe irmijja adhitawo gede faxinote Makkalaakayaho tizaaze aanno woyte makkalaakayu ammeraare hatte yannara nooti giddo ani macciishshoommo garinni giddo dinoommo ani insa wossantu woytena kuni manni ninkerano deennetete giddo ninke uminketi sekiuritete layinenni la'neemmo woyte massaara diamadino kuni mannina Abra Kaarteriiti hatte yannara noohu Iizete noohu massaara diamadinona salaamaawe salfe fuliro ki'ne maara dasaawissinanni min chiggir allo ninke hasiisawo xibbaqa baala assineemmo Zarafanna woy mittore assanna irmijja adhiniro ikkinnina kuni michu ayidellem tini simmeete bexaam kabbaade ikkitino daafi konne manna ki'ne mayra difretete dihasaawissina yitawo propoozaale shiqishshiyo gedeeti ani macciishshoommo. Halaale coyi'rate ikkiro Shifarri xa aimiro afi'rinoho konne halaale masakkarano hoogiro biyaansi hillinisira nafu tenne kayiseemmo. Mallasi marimaho xa'miniro malse tenne qolara dandawo. Hatte yannara giccite kalaqanteenna dokimente giddo fushsheeti leellishiyo isi. Hakko ikkino daafinni hatto yitaa woyte gibbiyo Haylemaarami giwiyo. Ninkera baqete marraji noonke daafi katamu manna gudda mannu goofa irmija adha hasiissawo yitaa wusaaneeti utiyo. Hakkora magleca uyitawo gede assitiyo. Magleca uyitaa woyte mannu simmeete aggressive honoal baqqa. Quxixxirete gobbaan. Xa soodo mannu darcho adhinohu hanni shitonkena. Ninke salaamaawe ikkitino doogo, keeraancho ikkitino doogonni marre ka'neentinki xa'mineemmo, dagurreemmo. Yitaahu qaxxita daggaa woyte Taaboori tullora heedhe ize tizaaze utanna ani xa ebeloo ebeloo diyeemmo xa. Hilliininsa afiyo tizaaze uyitu manni ayeoo tizaaze uyinoro, killete faxinote azzaazhooti ayeootiro, hatte yannara makkalakeyu azzaazhooti ayeoo nooro Heliininsa afi. Wonanni tini Faxinote halaafooti, Faxinote saraawite Sidaama qasa shaate dandiitawota Agaazi urde ledo karsine qineessineeti abbinoonnihu. Hakkoera BR qacale oosora qaaqquulleho mitto kincho mitto haqqa anga cu'mireyokkihura darcho agurranna konnira xiyite aanaho xeenimmaati naqqiyo hizbete. Xeenimma naqqa woyte rayimmaati mannu baqqa togo haqqe ubbawo gede madadunni haqqe banqo gantewo gede manna noo gedeeti shaqqe assitewo looqqe. Hakkoera ku ku'i ledo xooqanni ontayina lamu lamalu manni darganko goofi. Ontayina lamalu manni mitte hige goofi. Hakkuyi giddo madaano calla gurranna hospitaale gurranna adaare raa abbinanna hospitaalubba baara wo'mitino. Sase xibbe manna ikkawo manni madaano ikke goofiyo. Xa madaano maaxame xa mine minesi uddanosi giddo wodhite no ooso ani ille'ya afoommoti lowo ooso no. Xa insa nafu macciishtara dandiitawo. Madansa cu'midhe loosidhaa noori. Mitu akaale sunkule ikkiyo, mitu godobire ganamiyo, mitu babbaxxeyo gari ku'u reyu reyi, ku'u gatihu gati. Konni garinni hizbe xaraaru arrishshoraati qaxxaassino. Qaxxasse ka'e maassitino? Katamaho katama zaraffara daggewore astanaffansummote maikelawi mangistera noori nafu ጠቅላይ ሚኒስትርቹ nafu raa uyino መግለጫ raa uyino አጠቃላይ gari konnira kayinni insa shite insa tizaaze uyite ninke beebbaataama manna. Atinna Girmi qassinoe giiraati. Ki'ne kaabine abbitino qarraati yite Beteley xa ninke lee manna qulfe manna kuni manni rashshanamaho yite Girma Culuqihu teenar zoonete gashshaannaati. Ani noommo Aqim Gimbaataho, Eeliyaasi Kaayyeessihu no, Biraanu Hankarihu no, Leggese Yawurehu no, Taayye Billisohu no, kuni kayi kaabinete. Konne manna abbite Shifarri Shugguxeho gashshaanna ikki biirora hakko loosi biirora hakkiicho abbite biirote giddooti usurteyonkehu. Mittu afaokkiha. Usurtunke woyte kayi hiissitino Agaazi urde tonaalame anewa xa anewa dayino lamu makiinaati. Konne lame makiina Agaazi saraawiteha konne assamarraena dayemmo woyte ooso jajjarte mine giira ka'ino mine fattansha hee'noe. Ani gobba dayemmo nafara saraawite wo'mitino yite kultinoe. Hige xooqeemmo mikinaat dino kabbawamino bayichu katamu umisi kabbawame no ninke akawaawe agarante no. Ani mine ooso gooffanna xooqe afeemmo doogono dino. Reyono ikkituro reyote tsuwa adha hasiissanno. Qaxxita miniraati kae dawummo. Kae dayemmo woyte nafara dayemmo woyte hakkiicho giddo noo sekiru ane amadisiissara daggewore kuni dayino isinnina yite wona mine fattashshe dokumente adhitawa maricho assitawa baala assite ka'eo. Ooso mine massino. Tonaalamu manni ninke dishaffantoommo. Silxaanete aana diho'linoommo. Badooshu ninke ammana giwa badooshu kalaqama tikikkilete. Tennera kayinni ninke assinoommori ninke awaajje fushshinoommori dino. Agwaaweteeti manchu beetti hizbe uyitino ninkera maanno hizbe wokkalleeti ninke silxaane amandoommo silxaane insatano ikkituro. Hakkoyera qaxxita woyinete mine noo gede hogobbe annu annu mine hasidhu gede assite qaxxita usuru mineeti eessitinohu. Tenne hidetera kayinni insa jaleeti tanno baala woraddate nooha baala agaazi urdenni faxinotenni xinqisiisse gurte honsawo manna naggaadde daddalaano dadda'le galeyo manna mangistete loosaasine beete kiristaanete manni nafu gatikki wole agurina cibe beete kiristaane tenne guddara beeqqaasine yite heddawa hatte konne babbaxxitino ህብረተሰብ abbite ka'e honsawo manna ፖሊስ መምሪያው ሲዳሙ ዞን ክልለተ ፖሊስ መምሪያው ነው hakkono sidaami zoone ፖሊስ መምሪያው ነው hakkono hakkooti abbite aggortino gudisse usurti hakko usurte federaalete እንግዲህ ፌዴራል አቃቤ ሕግ abbitino konni garinni konni makari giddooti tenne diraamaati godo'litinohu hizbeno hatte yannara xa mannu goofita insa mayitu mitto coye isi wolehono timirte ikkahona wolu mannino tamaara hasiissanno Itophiyu giddo konni gedensira tikikkilenya lawuxe daggawo ikkiro wole ilamano qaale konne macciishshitawo ilamano macciishsha tamaara hasiissannona insa insa loossino xifaati wonjalinni gooffino ilama kalaqamino qarrinni mayiteeti awaajje announce assitinohu beerbeeresebete giddo daga dagoomu giddo e'e togo assitinorenna astanaffassiyonsa togo assite fooleessiissiyonsa duubbiyore waagansa afidhiyo yiino manni lowo halaale coyi'rate ikkiro hada ihaadegi hoogiro ninke dee'neemmo yiino manni lowo manni no afa hoogatenni hizbe shineenna dagansa ledo wona ihaadeg hogowe abbiyo manna dikkino hakkoye manna wole mannano abbiyohu dayinohu mannu mayiberawe meserete umisi abbitiyo taarikaawe hedete abbitiyo konne manna mayite insa qasaqqasiyo ajiteete assitiyo daafinni hatte uurritinota poletiku dirijjite massara hasidhe ka'eentinni mawaaqirensa widoonni rakke ka'eentinni mannaho raasokkiha daafi wolu manni afiyokkihu hi'i yiinohu mannu lowohu no halaale coyi'rate ikkiro. Hakkii saenna Sidaamu raare gobbate alamete sokka tenne sayisa woyte Itophiyaho noo daga roore daga sammiteeti la'ino afa hoogatenni ginizaabete qarri. Tini taarikaawe hidete kuni xa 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 still now xa kune ikkitaa noote. Mannu raare kowiicho xaqilay ministerichu Lendene marawote Sidaancho yinayo baalu Oromote hatte yannara Oromote ooso tamaare sooshaali miidiyaho babbaxxino doogonni sokka sayissino. Ninke ledo uurritinote hatte yannara ሰብአዊ መብት ተከራካሪዎች ናቸው። ምክንያቱም ጠቅላይ ሚኒስትሮቹ hatte yannara ለንደን EU European Commission ስብሰባ ዳይኖራ ሲዳሙ manni Awuroppahonna Ameerikaho baalu milli yee koicho goofi manni pikcherubba siile haare abbe isi awawa wolu manni hatte yannara wossanaminoha tenne Oromote ooso babbaxxino manna konne gamba assite Taqaawumonsa shiqisheenna hakkooti masiyohu manchu. Sidaamu hada ninke balaxeyo ki'ne ki'ne balaxeyo'neeti yinohu Sidaamu kaadirera. Yeeti ነው ያለነው እኛ ገና isi kawira dayikkinni Itophiyu giddo lowo rayi macciishshamikki daye lendeneteeti balaxe coye fuleyo marraju musi viidiyote daggafamihu እና konnira kayinni wolu manni tadanagaagare kayentinni insa kalaqqeyo feekenni xa yaannonte gede koye xa xa ikkaano garinni koee shinay woyte tara taraati እንግዲህ ሚና godo'linay divide and rule system ነው። Hattee sistemera mannu kayinni fadirote saraawite adaare reeshsha abbite ayisuzete insa makiini gurte abbite kaentinni caammunni lekka kakkaddaa woyte wolu manni anga ganeyo no wi'leyo no wole lama ikkihu hakkeeshshi geeshshaati እንግዲህ ቁስለ kalaqantehona hakko gedensaani kayi silxaanete layinkita mareemmo doogono dino መሰረታዊ xa ቅራኔ መሰረታዊ loosi loosamino daafi hakki jammare ani fuloommo እና wona eanna fulate hidete tirende'ya tenne labba eate fulate kayinni lowo timirteeti afiroommohu hatte hidetera kayinni lowore no halaale coyrate ikkiro baarino roore afamikki baari mayra ani umi jammare umi hanafe noommo daafinni ህገ መንግስት አራቃንቂ yanna noommo daafi አፈጻጸመte aana noore gudisenni giddo marraja afoommo daafi ninke kaadire giddo ninke amiraare giddo ani coyireemmori marraju nooe daafi halaale konne coyireemmo daafinni lowo geya tasemennita afiriyo shongote giddo xa kayiseemmo woyteno taqabbayinnita afiriyo halaale coyirate ikkiro konne umo'ya gotti assateno dikkino marraju evidence nooe daafiiti badhee qusule duucha nooekki daafi boqichu wole wore wodhe asseemmori nookki daafi hakko ikkino daafinni hattee giddo heera'ya kayinni halaale kayi reqecci asse fushshate lowo geeshsha xaqqanteyo yaate dandiinanni. Lowo geeshsha ቢያንስ umi'ya dirsha ajono batiro dana callaati. Ane ledono tiime umiseno lawishsha kulummoro xa tiime noota xa kayisa dihasiissanno su'mansana hizbi affeyo manna ikkeyo daafi ane ledo no kaabine abzaanyun ane ledooti fulteyohu hatte kaabineno insano dirshansa fulteyo baalunku. Wolootuno xa naggaadete deerri xa beshu'u gedee manni wolootu wolootu xa gashwoldi'oo gobbaano manni gashwolde xa kuni harihu wolootuno xa ninke kayinni lawishsha ikkinoommo daafi ninke kayinseemmorichinni ninke ninke heera giddo xa Girma'oo heera babbaxxeyo manni heera Sidaamaho Sidaamu qarra afawo gede tirana afawo qarru beeqqaasincho ikkawo gede qarrameyota afawo gede ቢያንስ hakkiicho hee'ne ka'neenti ajono batirono mittoricho mitto wixa winxoommo yaate dandiinanni. Mittori irsho coye jimilunni sammi yee kaentinni halaale lawanni harawokki gede giddo noore reqecci assinayi fushshinanni ቢያንስ hattoo miina godo'latenni gatewori dino giddo wirre ea'ya gudaate aneralla abbiteyo ikkinnina hizibete lowo xiqime abbiteyo. Mayira marraja afawo gede mannu marraja afirawo gede ti assinoyona hakki kayoonni kayi Maganu ane teyo geeshsha dihunino galatu Maganoho ikkosi. Mimmitu anga amadame amme ka'no gamba yine gamba ee gamba mallammora gobbankere gaanketa lobbonkere gamba.